Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ӕрвылаз цӕуы ӕрыгон иртасджыты конкурс «Ступень в науку». 22 дисциплинӕйы дзы бацархайы 300 скъоладзауӕй фылдӕр. Зонындзинӕдтӕ равдисыны бар дзы ис ахӕм предметты, куыд биологи, географи, истори, математикӕ, физикӕ, хими ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлахиздзаутӕ стӕй бацархайынц ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы Мӕскуыйы. Уым йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау Дзаттиаты Миленӕ. Йӕ зонадон разамонӕгимӕ ӕрхъуыды кодта цымыдисаг проект. Цавӕр у, уый тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Дзаттиаты Миленӕ ахуыр кӕны Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм къласы. Бирӕ предметтӕй ӕфтауынц цымыдисы. Уарзы литературӕ, истори, физкультурӕ. Фӕлӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр фенхъӕлмӕ кӕсы биологийы урокмӕ. Ахуыр дзы кӕнынц зайӕгойты зонад. Ӕрдзы миниуджытӕ йӕ цыбӕл кӕнынц. Нӕ республикӕйы конкурс «Ступень в науку» куы расидтысты, уӕд дзы Милена сфӕнд кодта биологийы секцийы бацархайын. Рагӕй йӕм цы фарста уыди, ууыл райдыдта кусын йӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Ӕз бирӕ уарзын дидинджытӕ ӕмӕ рагӕй хъуыды кодтон, цы гӕнӕн ис саразын, цӕмӕй фылдӕр лӕууой. Ацы куыст мах сарӕзтам мӕ научный руководителимӕ Хъӕцмӕзты Герман Эльбрусовичимӕ. Бацыдтӕн ӕмӕ йӕ бафарстон, цы гӕнӕн ис саразын дидинджытӕн, цӕмӕй фылдӕр лӕууой. Ӕмӕ райдыдтам ацы куыст аразын конкурсмӕ «Ступень в науку», республиканский конкурсмӕ. Эксперимент цыди ӕнӕхъӕн мӕй. Дзаттиаты Миленӕ ӕмӕ йӕ зонадон разамонӕг райстой цалдӕр дидинӕджы. Сывӕрдтой сӕ дыууынградусон уазалгонд фыхдоны, боры туагадимӕ, сӕкӕр ӕмӕ ӕвзалыимӕ хӕццӕ дӕтты. Сӕ иутӕ ӕрӕвӕрдтой дыргъты цур, иннӕтӕ хъарм кӕнӕ уазал бынаты. Райдыдтой сӕм цӕст дарын, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сын ивтой сӕ дон ӕмӕ ранымад баргъӕдтӕ. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс у сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕна наукӕйы кусын дӕр ӕмӕ махӕн дӕр уый уыди нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Ӕнӕхъӕн мӕй фӕцархайдтам, цӕмӕй уыцы куыст бакӕнӕм. Эксперименттӕ дӕр скодтам, теоретический час дӕр бацӕттӕ кодтам ӕмӕ конкурсмӕ цӕттӕ уыдыстӕм, ацыдыстӕм. Дидинӕг куы ӕртонай, уӕд доны фӕлӕуу ӕрмӕст къуырийы бӕрц. Уый фӕстӕ хус кӕнын райдайы. Миленӕйы куыст ӕнтыстджын разынд. Боры туагады цы дидинӕг сӕвӕрдта, уый рӕсугъдӕй фӕлӕууыди ӕртӕ къуырийӕ фылдӕр. Кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй йын цы дидинджыты баст балӕвар кодтой, уый тагъд ма бахус уа, ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕ фылдӕр рӕстӕг райын кӕна. Илина уымӕн ссардта фадат. Мын ацы дидинджытӕ вазӕйы фӕлӕууыдысты мӕйы бӕрц. Конкурс «Ступень в науку» арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Республикон ӕмвӕзадыл йӕхи хуыздӕр чи равдисы, уыдон бацархайынц ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Милена сси нӕ республикӕйы уӕлахиздзау, ӕмӕ йӕ зонадон куыст равдыста «Первые шаги в науке», зӕгъгӕ, сывӕллӕтты дыууын фӕндзӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы Мӕскуыйы. Цӕгат Ирыстоны минӕвар уӕвгӕйӕ, Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау уым дӕр йӕхи хорз равдыста. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй минӕвӕртты хсӕн бацахста фыццаг бынат. Иринӕ Мӕскуыйы конкурс уӕлахиздзау куы сси, уӕд ӕм ӕнӕхъӕн коллективӕй дӕр ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр стыр ӕхсызгон уыди алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ Мӕскуыйы мӕ арфӕйы телтӕ ӕрвыстам. Ахӕм диссаджы ӕхсызгон нын уыди. Стӕм кълас ахуыр кӕны ӕмӕ ахуыр кӕны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Ӕмӕ алы аз дӕр ӕрвылаз олимпиадӕты бацахсы аккаг бынӕттӕ. Ӕрыгон иртасджыты конкурс «Ступень в науку» 2001 азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз дзы бацархайы 300 скъоладзауӕй фылдӕр, авд азӕй 80 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нысан у ӕрыгон фӕлтӕры сразӕнгард кӕнын наукӕйы бӕрзӕндтӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.